Dernier cours l'anatomie اللي هو les voies biliaires et pédicules hépatiques. Les voies biliaires اللي هما المجاري الصفراوية والبيديكول هيباتيك اللي هو وين يجوز الأوعية البيديكول هيباتيك اللي هما الأوعية الدموية تاع لو فوا. نبداو بلي voies biliaires. Les voies biliaires constituent l'appareil excréteur de la bile. يشكلوا لنا الجهاز تاع الإفراز العصارة الصفراوية. Elles comprennent les voies biliaires intrahépatiques et les voies biliaires extrahépatiques. Les voies biliaires, des voies biliaires intrahépatiques qui sont dans le foie et les voies biliaires extrahépatiques qui sont hors le foie. Les voies biliaires intrahépatiques, elles sont intraparenchymateuses. Ils sont dans le parenchyme du foie ou le tissu hépatique. Et elles sont accompagnées d'un rameau artériel. Ils sont accompagnés معناها مرافقين un rameau artériel. وشنو هو هذا le rameau artériel هو les branches تاع l'artère hépatique. قالوا كيكونوا تانيك accompagnés par un rameau veineux. وشنو هو هذا le rameau veineux اللي هو les branches تاع la veine porte. قالوا لك les ramifications progressives aboutissent au niveau du hile à deux canaux excréteurs. قال لك دوكا قالوا لك les ramifications progressives قال لك تفرعات تاع les voies biliaires تاعنا يكونوا au niveau du hile. Le hile تاع le foie. هاوليك le foie تاعنا كما قلنا هذا le foie. Le foie في la face inférieure يكون كاين un hile. هاد le hile وين يدخلوا لنا فيه تفرعات تاع les artères, تفرعات تاع les veines ويدخلوا لنا ثاني تفرعات تاع les voies biliaires. قاولك au niveau du hile à deux canaux excréteurs. قالك ce sont les conduits hépatiques droite et gauche. كما رانا نشوفوا هنايا au niveau du hile تاع le foie كاينين les canaux excréteurs ou les conduits hépatiques droite et gauche ou les canaux excréteurs droite et gauche تاع le foie. هذا مكان قاولك aboutissant ينتج عنها au niveau du hile deux canaux excréteurs. Les voies biliaires au niveau du hile يتفرعوا لنا deux canaux excréteurs. Ce sont les conduits hépatiques droite et gauche. Les voies biliaires extra-hépatiques اللي هما les voies biliaires اللي يكونوا خارج le foie تاعنا. Elles comprennent la voie biliaire principale et la voie biliaire accessoire. Elles comprennent la voie biliaire principale اللي هي هذه et la voie biliaire accessoire. هذه la voie biliaire accessoire وهذه la voie biliaire principale. نبداو بلا voie biliaire principale. La voie biliaire principale conduise la bile معناها تنقل لنا العصارة الصفراوية depuis le foie قالك من le foie et la raïette, la deuxième portion du duodénum et comprend deux segments. قالك تنقله لنا من le foie من هنايا اللي جاي le foie قالك et la raïette, la deuxième portion du duodénum اللي هي la D2 le segment D2 du duodénum. قالك فيها هاد le canal excréteur ou la voie biliaire principale قالك فيها deux segments. قال كاين le canal hépatique كاين le canal cholédoque. كاين le canal hépatique اللي هو هذا كاين هذا le canal cholédoque. Le canal hépatique commun هذا هو le canal hépatique commun قال il naît dans le hile hépatique de la convergence des deux canaux hépatiques droite et gauche. قال وين صار الولادة تاعو تكون au niveau du hile hépatique. Le hile hépatique قال par la convergence des deux canaux hépatiques droite et gauche. قال les deux canaux hépatiques droite et gauche يتحدوا ما بيناتهم باش يشكلوا لنا le canal hépatique commun. قال لك jusqu'à l'abouchement du cystéique. قال لك حتى وين يخلص لنا هذا le conduit hépatique commun في l'abouchement مع la cystéique مع le canal cystéique. قال لك مع كي يدير l'abouchement معنا كي يتحد لنا مع le canal cystéique لهنا يخلص لنا le conduit hépatique commun. Le conduit hépatique commun منين يبدا لنا le hile hépatique par la convergence تاع les deux ou la réunie تاع هذا le conduit droit ou le conduit gauche. هادوك يتحدوا ما بيناتهم يشكلوا لنا لو كانال هيباتيك كومون. وين يخلص لنا وين يتحد لنا مع لا سيستيك. هايليك مع لو كانال سيستيك يتحدنا مع لو كانال هيباتيك كومون غوش لهنا يخلص لنا لو كوندوي هيباتيك كومون. عندنا لو كانال كوليدوك هذا هو لو كانال كوليدوك. لو كانال كوليدوك étendu de l'abouchement du cystéique jusqu'au la terminaison dans le duodénum. منين يبدا لنا من l'abouchement تاع لا سيستيك
le canal cystéique مع le conduit hépatique commun تسمى يبدا لنا منه وين يخلص لنا dans le duodénum كما راه نشوفوا فيه يخلص لنا dans le duodénum. La terminaison de la voie biliaire قال لك النهاية تاع la voie biliaire تاعنا principale هاي لك النهاية تاع la voie biliaire principale après avoir traversé la paroi duodénale accolée au wirsong se termine s'ouvrant dans la lumière duodénale par l'orifice situé au fond d'une cavité. Après avoir traversé la paroi duodénale قال لك مور ما يقطع لنا هذاك لو كانال كوليدوك لا paroi duodénale كنشوفوا قطع لنا الجدار تاع لو duodénum قال لك accolé au wirsong قال لك يلصق لنا مع لو كانال دو wirsong لو كانال بانكرياتيك هذا لو كانال بانكرياتيك دو wirsong يلصق لنا مع لو كانال كوليدوك مور ما يقطعوا لنا لا paroi duodénale قال لك s'ouvrant dans la lumière duodénale قال لك بين زوج كي يتحدوا ما بيناتهم يتفتحوا لنا على لا lumière duodénale هذيك لا lumière duodénale يتفتحوا لنا لهنايا قالوا لك par un orifice situé au fond d'une cavité يعيطوا لها l'ampoule de Vautère قال لك يتفتح لنا par l'ampoule de Vautère على la lumière duodénale قالوا لك اللي تكون entourée par la grande caroncule duodénale هذه هي l'ampoule de Vautère تكون محاطة بهاد العفسة الغوز وشنو هاد العفسة الغوز يعيطوها la grande caroncule duodénale هذه هي تسمى لو كانال كوليدوك يتحد لنا مع لو كانال دو ويرسونغ كي يتحدوا لنا مور ما يخترقوا لنا لا باروا duodénale مور ما يخترقوا لنا لا باروا duodénale يتحدوا لنا ما بيناتنا يشكلوا لنا ان سول كانال بعد هذاك لو كانال يتفتح لنا على لا لوميير duodénale بار ان اوريفيس يعيطوا له لامبول دو فوتور هاد لامبول دو فوتور يكون محاط بهاد العفسه الغوز اللي هي لا غروند كارونكول duodénale هذا ما كان دوكا نروحوا لا ستركتور دو لا فوا بيليير برينسيبال la structure de la voie biliaire principale, la voie biliaire principale, elle est constituée par une tunique muqueuse, une tunique muqueuse, entourée d'une tunique conjonctive élastique avec quelques fibres élastiques. La tunique muqueuse محاطة بغلاف آخر يعيطوا غلاف ضام tunique conjonctive غلاف ضام élastique parce qu'il على des fibres élastiques et quelques fibres musculaires parce qu'il y a quelques fibres musculaires lisses. La paroi terminale du cholédoque, معناها المنطقة النهائية تاع le cholédoque هاوليك le cholédoque تاعنا قال لك المنطقة النهائية به تكون entourée par le sphincter musculaire lisse تكون entourée بهذا le sphincter يعطوه le sphincter musculaire lisse. Le sphincter dodi commun au cholédoque Ewirthong وهنايا يعطوه لو سفنكتر دودي كومون هذا لو سفنكتر دودي كومون يحيط لنا دوكا هذا كيفاش لو كانال كوليدوك يتحد لنا مع لو كانال دو ويرسونغ مور ما يتحدوا لنا يولوا لنا كانال واحد هذاك لو كانال يكون انتوري بار ان سفنكتر هذاك لو سفنكتر اللي يكون داير على الاتحاد تاع هاد الزوج يعيطوا له لو سفنكتر دودي كومون ولا لو سفنكتر كومون هذا لو سفنكتر كومون يغلف لنا الاتحاد تاع le canal de cholédoque مع le canal de Wirsong. دوكا رانا كملنا voie biliaire principale نروحو للvoie biliaire accessoire. La voie biliaire accessoire اللي هي la voie biliaire accessoire branchée en dérivation sur la voie biliaire principale. قال لك تكون branchée par une dérivation بانحراف على la voie biliaire principale. Elle comprend la vésicule biliaire تحتوي على المرارة et le canal cystéique مع le canal cystéique المرارة مع le canal cystéique قال لك qui rattache cette dernière à la voie biliaire principale قال لك وين يتحد لنا هذا le canal cystéique مع la voie biliaire principale دوكا نهضروا على la vésicule biliaire اللي هي المرارة est un réservoir musculo-membraneux هو عبارة عن خزان تكون لا كونستيتيسيون تاعو musculaire معناها يحتوي على دي muscles et membraneuse غشاء قاول لك situé à la face inférieure du foie نلقاوه في الواجهة السفلية تاع le foie قاول لك dans la fossette cystique ولا في le lit vésiculaire وشنو هي la fossette cystique هي نفسها le lit vésiculaire اللي هضرنا عليه في الكور تاع le foie le lit vésiculaire وين يرقد لنا هاد la vésicule تاعنا entre le lobe carré du foie كما قلنا كاين un lobe carré du foie يكون محصور par le lit vésiculaire à gauche
هذاك le sillon ombilical à droite يكون محصور ما بيناتهم هذاك le lobe carré تاع le foie. قال لك دوكا هذاك le vésicule biliaire la vésicule biliaire تكون محصورة ما بين le lobe carré à gauche أو لك ما بين le lobe carré à gauche وما بين le lobe droit à droite. تكون ما بين le lobe droit à droite. من هنا le lobe droit à droite ou le lobe carré à gauche. قال لك de forme variable هاد la vésicule biliaire تكون عندها une forme variable شكل متغير. On lui distingue قال لك واش نلقاو un fond ولا un fundus اللي هو هدايا le fond ولا يعطوه le fundus. قال لك situé à la partie antéro-externe entièrement péritonisée. قال لك يكون في la partie antérieure تسمى أمامية externe معناها latéral جانبية. قال لك يكون entièrement péritonisé معناها مغلف كامل بلو بيريتوان. عندنا un corps de forme cylindrique. هدايا هو le corps اللي تكون عنده une forme cylindrique أسطوانية. قال لك dont la face supérieure est en contact direct avec le foie. قال لك الواجهة العلوية تاعو الواجهة العلوية كيما لهنايا الواجهة العلوية تاع لو كور تكون اون كونتاكت ديريكت مع لو فوا تكون ديريكت لاصقة في لو فوا. وعندنا ان كول بارتي اللي هو هدايا نعطولو ان كولي ولا ان كول بارتي. هاد لو كول بارتي قالك فورمون اون ترانزيسيون افيك لو سيستيك. قالك هو منطقة الانتقال يعيطولو منطقة الانتقال من لا فيزيكول بيليار للكانال سيستيك. هذا مكان نهضروا على لو كانال سيستيك. لو كانال سيستيك كونتينيون لو كول دو لا فيزيكول هو عبارة عن الاستمرارية تاع لو كول دو لا فيزيكول. لو كول دو لا فيزيكول يستمر par le canal cystique. Il se jette dans le bord droit de la veine biliaire principale. يتفرغ لنا في le bord droit في الحافة لا droite تاع le canal biliaire principal. كملنا مع لي فوا بيليار اللي هما المجاري الصفراوية. دوكا نهضروا على لو بيديكول هيباتيك. لو بيديكول هيباتيك وين كاين الأوعية الدموية تاع لو فوا. قالك il regroupe un ensemble d'éléments vasculaires nerveux معناها يجمع لنا مجموعة من العناصر تاع الأوعية الدموية والأعصاب et بيليار تاني ولي كانو بيليار اللي هما المجاري الصفراوية qui pénètrent ou sortent du foie passant par le île. قالك اللي يدخلوا لنا في لو فوا ولا اللي يخرجوا من لو فوا ويجوزوا لنا على لو إل هيباتيك. نهضرنا عليه هذيك الفتحة وين يدخلوا لي زارتير و لي فين و لي ليمفاتيك و لي نير تاع لو فوا. قالك on distingue نميز la veine porte et ses branches terminales يدخلوا لنا في لو إل هيباتيك. وعندنا l'artère hépatique اللي ديفيز لنا تاني دي برونش avec ses branches terminales اللي تدخل لنا ديريكت في لو إل هيباتيك تاني. وكاين لي كوندوي هيباتوكوليدوك. وشنو هو لو كوندوي هيباتوكوليدوك ولا يعطوه لو كوندوي هيباتيك كومون. هذاك لو كوندوي هيباتوكوليدوك هو هذا لو كوندوي هيباتيك كومون مع لو كانال كوليدوك. قالك avec ses conduits d'origine. مع لي كوندوي d'origine تاعهم هادوما نلقاوهم تاني في لو إل هيباتيك. قالك لي فيسو ليمفاتيك اي لي نير. وتاني واش نلقاو في هذاك لو إل هيباتيك شكون اللي يدخل في لو إل هيباتيك هذاك نلقاو دي فيسو ليمفاتيك أوعية لمفاوية ودي نير وأعصاب. قالك on décrit au pédicule hépatique 4 segments. قالك في لو pédicule hépatique تاعنا كاينين 4 segments 4 قطع. كاين ان سيغمون إيلير اللي يدخلنا في لو إل هيباتيك. كاين ان سيغمون انترا اومونتال اللي داخل ليبيبلون. وكاين لو سيغمون ريتروديودينال بانكرياتيك اللي جاي مور لو بلوك ديودينو بانكرياتيك. وكاين ان اوتر سيغمون يعطوه لو سيغمون باريتال اللي هو وين كاين الاتصال تاع هذا لا فوا بيليار مع الجدار تاع لو ديودينوم. كنهضروا سيغمون باغ سيغمون. نبداو بلو سيغمون إيلير. هذا هو لو سيغمون إيلير اللي يكون لو إل هيباتيك. On décrit au pédicule hépatique 4 segments par rapport aux situations et trajets de ces éléments. قالك نقسموه ل 4 segments على حسب لا سيتوياسيون تاعهم الموقع تاعهم ولا تراجي الطريق تاعهم. نبداو اولا بلو سيغمون إيلير. هذا هو لو سيغمون إيلير. Au niveau du île hépatique, على مستوى le île hépatique, les branches terminales de la veine porte occupent le plan postérieur. في الواجهة الخلفية كامل واش نلقاو؟ نلقاو les branches terminales
تاع la veine porte اللي هما la branche droite et la branche gauche. قال لك les branches terminales de l'artère hépatique et les conduits biliaires droite et gauche sont en avant. تسمى en arrière واش نلقاو les branches terminales تاع la veine porte و en avant نلقاو les branches terminales de l'artère hépatique ou les branches terminales ou les conduits biliaires droite et gauche تاع les voies biliaires تاعنا. هذا واش كاين في le segment hilaire. Le segment intra-omental. La veine porte est l'élément le plus postérieur du pédicule. La veine porte est l'élément العنصر اللي يجي كامل en arrière le pédicule كامل le pédicule تاع le foie. reçoit la veine gastrique gauche. Elle reçoit هنا ماهيش باينه بصح هاد la veine porte elle reçoit ثاني la veine gastrique gauche. هي une veine تروح لنا direct تفرغ لنا في la veine hépatique. Elle reçoit la veine gastrique droite, elle reçoit une veine qui est la veine gastrique droite, et la veine pancréatico-duodénale qui est la veine qui le sang veineux, le bloc pancréatico-duodénal. Supérieure droite, la veine pancréatico-duodénale supérieure droite. ثاني تتفرغ لنا في la veine porte. كملنا مع la veine porte, نروحوا l'artère hépatique, l'artère hépatique née du tronc cœliaque. L'artère hépatique منين الأصل تاعها كامل الأصل تاعها هو le tronc cœliaque. Elle monte sur le flanc gauche de la veine porte. أي تطلع لنا في الجانب الأيسر تاع la veine porte. هاوليك الجانب الأيسر تاع la veine porte أي تطلع فيه l'artère hépatique. قالك elle donne des artères تمد لنا ثاني des artères اللي هي l'artère gastro-duodénale هي هادية l'artère gastro-duodénale. قالك et la gastrique droite هايليك على بالنا بلي la veine hépatique propre تمد لنا une artère اللي هي هنا راهم دايرين artère hépatique commune بصح كاين une branche تخرج لنا من l'artère hépatique propre جايه هكايا عيطولها l'artère gastrique droite. هنا ماهيش باينه في الشيما بصح هذه هي l'artère gastrique droite et la cystique لهنا ثاني ماهيش باينه la cystique c'est une artère تروح لنا ديريكت دير لنا التغذيه تاع le canal cystique مع la vésicule biliaire. قال لك نلقاو ثاني لو كوندوي هيباتوكوليدوك. نهضروا دوكا على لو كوندوي هيباتوكوليدوك اللي يكون constitué d'un conduit hépatique commun et le canal cholédoque. قال لك هذا لو كوندوي هيباتوكوليدوك descend sur le flanc droit de la veine porte. كما نشوفوا فيه il descend le flanc droit معناها في الجانب الايمن تاع la veine porte. قالوا لك de la veine porte il reçoit le conduit cystique. هو يستقبل لنا le conduit ولا le canal cystique et devient un conduit cholédoque. قال لك وين بلاصه وين يستقبل لنا le canal cystique يرجع لنا le conduit cholédoque. هذا مكان وكاينين دي لمفاتيك. نلقاو ثاني دي لمفاتيك هنايا على هذا المستوى. هذا هو لو سيغمون انترا اومونتال. علاش عيطوا له ثاني سيغمون انترا اومونتال باسكو جاي داخل ليبيبلون غاسترو هيباتيك. هاوليك ليبيبلون غاسترو هيباتيك جاي يربط لنا ما بين لو فوا و ليستومون. قال لك هو نلقاوه داخل هاد ليبيبلون. دوكا نروحو لو troisième segment اللي هو لو segment rétroduodénal rétroduodéno-pancréatique اللي جاي مور لو بلوك duodéno-pancréatique. قال لك il concerne seulement le conduit cholédoque. قال لك يهضر لنا il concerne معناها يهضر لنا برك على لو conduit cholédoque. هذا ما كان. قال لك il est d'abord en arrière du premier duodénum. قال لك يكون d'abord en arrière le premier segment duodénal اللي هو le D1 هذا le canal cholédoque. قال لكم بعدا puis en arrière du pancréas. قال لكم بعدا يرجع لنا en arrière du pancréas كما نشوفوا فيه أو يرجع لنا مور البنكرياس. بعدا قالوا لك jusqu'à la partie médiale de la partie moyenne du deuxième duodénum. هذا le deuxième duodénum. قال لك في la partie médiale اللي هي هذه وقالوا لك moyenne تسمى هنا. قال لك حتى يلحق لنا لهاد la partie médiale au moyenne تاع le deuxième segment du duodénum. قال لك à ce niveau il est en rapport avec l'artère et la veine pancréatico-duodénale. قال لك في هذا المستوى على هذا المستوى ما نشوفوا فيه يولي اون رابور مع واش عيطولها l'artère pancréatico-duodénale droite supérieure. يكون اون رابور مع l'artère pancréatico-duodénale droite supérieure على هذا المستوى. واش من المستوى اللي هو au niveau de la partie médiale du deuxième segment du duodénum ou la partie moyenne. قال لك على هذا المستوى يكون en rapport مع l'artère pancréatico-duodénale droite supérieure.
هذا مكان. ودوكا le dernier segment اللي هو هذا يعطيوه le segment pariétal. Il concerne aussi le conduit cholédoque. تاني يهتم لنا غير بلو conduit cholédoque. قالك qui pénètre dans la paroi médiale du D2 كما نشوفوا فيها ويخترق لنا la paroi médiale تاع le deuxième segment du duodénum et s'ouvre dans la grande caroncule. يتفتح لنا على la grande caroncule par l'ampoule de Vater. على بالنا بلي l'ampoule de Vater هي اللي تفتح لنا في la grande caroncule تاع le duodénum. Il est accompagné par le conduit pancréatique principal de R5. Il est accompagné par le conduit principal du pancréas, le conduit de Wirsong. Et le conduit de Wirsong est accompagné par le canal cholédoque, où il benzoji تحدلنا qui تحدلنا يتفتحوا على la paroi interne le deuxième segment du duodénum بواسطة انفتاح يعطوا له l'ampoule de Vater. وهذاك l'ampoule de Vater يكون entouré par la grande caroncule duodénale. هذا واش فيه الكور تاع les voies biliaires ou pédicule hépatique. وبهذا نكونوا كملنا l'anatomie. Et je vous remercie.